Ṃakūtkūt in an, Jemaroñ ke jutak tulikin microphone ko? Jemaroñ. Aolep. Aolep. Iọkwe koṃ otemjej ilo peḷaakin Ṃajeḷ in. Ṃokta jān ad wōnṃaanḷọk wōt im naaj kōmeḷeḷeik jidikdik meḷeḷe ko rej ekkejak ilo rainin. Ikōṇaan kiiō bōk iien in ilo etan management eo an Alele im lewōj naan in iọkwe iọkwe ñan aolep ro rej roñjake program in. Kōṃṃane iuṃwin Alele ilo raan in ej kein keemān in an lutōk ak jeblọk kobban Alele eo adwōj. Ilo iien in kiiō, ekkar ñan kajjitōk eo, inaaj wōnṃaanḷọk wōt im kajjioñ kōmeḷeḷeik ruo iaan naan ko ebwe aer eḷḷap ilo ṃanit kab ilo jeḷā. Naan kein ruo rej pedped im waōt ioon iọkwe in. Ilo adwōj meḷeḷe ke wiik in kab allōñ in ej allōñ eo ej lutōk kobban Alele ekkar ñan kōmālim eo jān kien eo ak Republic eo ad, jej aikuj kwaḷọk aolep men ko kōbwebweien laḷ in ad jān bukwi im taujin iiō ilikḷọk jān rainin. Elōñ iien program in an Alele ej pād ioon mejatoto im kōjepḷaak awa in ñan bukwi bukwi im taujin iiō ilikḷọk jān rainin ñan ad waat ta ko kobban raan ko remootḷọk im iiō ko kab ekōjkan ukoktak in jeḷā an rūtto ro wōj ad. Ejjañin pool adwōj meḷeḷe, ewōr ad tōmak bwe jabdewōt jikin ko tōllọkier renaaj rie Alele ilo an kōjepḷaak Ṃajeḷ in ak Republic in ad ñan ṃanit kab jeḷā ko ad im kajin ko ad. Ilo rainin, Alele ekōṇaan kobaḷọk ippān Internal and Outer Island Affairs ñan aer jiṃor kautiej Alele in adwōj. Āinwōt ke ej raan eo kein keemān in ilo wiik in ej lutōk kobban Alele ie. Elōñ ikkure ko wōj kab jeḷā ko wōj jaar loi ilo aer kar kōṃṃani department ko wōj ilo jinoin wiik in, jino jān Jādede eo im wōnṃaantak ñan inne. Ebwe adwōj meḷeḷe kōn ta ko wōj jaar kōtmāne bwe jen loi ilo tōre in ej lutōk kobban Alele. Jej kaṃṃoolol aolep ro raar bōk kuṇaer, department ko kab ri tōl ro aer, kōn aer kar letok eḷap meḷeḷe im jeḷā ñan kōj wōj ilo adwōj kalimjek laḷ in ad makmake kar eojekjekin ilo raan ko kab ta oktak eo ilo rainin. Ilo rainin, Alele program enaaj kōmeḷeḷeik wōt ruo naan ko reḷḷap im rej ejaak im pedped wōt ioon iọkwe. Naan kein rej ṃanit kab kajin. Ilo ad eñeñini jej ba ṃanit iọkwe kab kajin iọkwe. Ṃanit ko iọkwe in ej ekkejel ippāer rej āinwōt in. Juon, kajdaaktok eok. Juon in ṃanit, kajdaaktok eok. Ṃantin Ṃajeḷ. Im eo kein karuo, keraaroktok eok. Ejja bar ṃantin Ṃajeḷ wōt. Im eo kein kajilu, karuwainene-tok eok. Im eo kein keemān, dik wōt jej. O, joḷọk bōd, eo kein keemān, jalingadetok eok. Aolep naan kein emān rej pedped im wawa wōt ioon iọkwe. Jemaroñ ke ba bwe ro redikḷọk ren meḷeḷe ta in keraaroktok eok? Eṃṃan ñe jej likūt naan eo ioon aer ḷọkwan. Ṃantin keraaroktok eok. Āinwōt ke jej katak kōn ṃanit. Ṃantin keraaroktok eok, ak ṃantin keraaroktok koṃ. Im eo kein karuo, ṃantin kajdaaktok eok ioon aelōñ in Mājro in, ak ilo Ṃajeḷ in ad. Im eo kein kajilu, ṃantin karuwainene-tok eok. Im eo kein keemān, ṃantin jalingadetok eok. Aolep men kein emān rej pedped im wawa wōt ioon iọkwe. Ilo jet minit rej itok wōt, jenaaj wanlaḷḷọk bwe jen tipdiki kajjojo naan kein ebwe aer eḷḷap im Alele eo ekar kōtmāne bwe jej aikuj jeḷā kaki ilo tōre in ej lutōk kobban Alele. Naan eo eḷap juon ej kōn kajin, āinwōt iar ba, ṃanit ko ad kab kajin ko ad rej men ko eḷap aer aorōk. Eḷaññe jej ḷōmṇak kōn kajin, jemaroñ in ba, kandikdik kaniọkwe, juon in kajin, bōlen koṃ meḷeḷe ta in. Jemaroñ in bar ba, Inre bwe jen lale rāre, bar juon in kajin. Im kajin eo kein kajilu, ajej dikdik kōjatdikdik, im eo kein keemān, dik wōt jej. Aolepen naan kein emān reḷḷap rej pād ilo laajrak in kajin rej pedped ioon iọkwe. Āinwōt ke ḷōmṇak ṃōk ta in kandikdik kōn iọkwe. Ejjab ekkejaak im ettoto iaijet, ak ej ekkejaak im ettoto ioon iọkwe. Eñṇe kar foundation eo an aḷap ro wōj ad im rekar kalōk laḷ in ad, me jej wake rainin im pinej jān ko aer im juur jān ko ne ko neer, ej ioon wōt naan kein ruo. Ṃanit ko ad kab kajin ko ad rej aolepen ekkejaak ioon iọkwe. Aolep ṃantin Ṃajeḷ kab kajin Ṃajeḷ rej ekkejel wōt im wawa ioon naan kein ruo, ak naan in iọkwe. Alele in ami ej kōṇaan kōjepḷaak jabdewōt armej bwe ebar ejjeḷọk naan ak ṃanit ak kajin eḷapḷọk jān naan kein ṃanit iọkwe kab kajin iọkwe. Eḷaññe jej ba bwe ṃanit ej juon naan eo eḷap ilo jeḷā ko ad, innām ṃanit in ad ej juon kain ṃanit eo ej eṃṃakūt kōn iọkwe, āinwōt ke jej roñ bwe kandikdik kōn iọkwe im naan ko jet rej ekkejaak ilo naan in iọkwe. Eḷaññe jej ba bwe kajin in ad ej juon kajin eo eḷap ilo jeḷā ko ad, innām jeḷā in ad ej eṃṃakūt ioon ejja iọkwe in wōt. Im āinwōt ad roñ ke rekōn ba, karuwa in enaaj tok eok, kab naan ko jet rej ekkejel ilo naan in iọkwe. Ejjeḷọk armej ilo mour in emaroñ in pukot im lo jinoin kab jeṃḷọkin naan in iọkwe. Ebarāinwōt ejjeḷọk armej emaroñ jeḷā delpan utiej im ṃwilaḷ in ejja naan in wōt iọkwe. Iọkwe juon men eo eḷap jān Ṃajeḷ Island. Ej ṃweien rūtto ro adwōj ekkar ñan adwōj kar rujlọk im loe ak jolōte. Iọkwe eḷap, iọkwe eṃool, iọkwe epen, iọkwe eṃṃan, iọkwe ejiṃwe, im iọkwe eaiboojoj, iọkwe ej pedped in mour. Ṃajeḷ Island rainin ijaje epād teen iọkwe in. Eḷaññe eṃōj an ebboḷoḷ jāne, ekwe eñin unin an lutōk kobban Alele, kōj jen kalimjek ta ko raorōk kar ilowaan Alele in me ṃwiin ej jurake. Eṃōj an eṃṃakūt jān Alele ko an kajjojo armej ñan Alele eo an laḷ in ad. Āinwōt ami loe rainin, Alele Museum. Ta kein ṃwiin ej juraki? Ejja men kein wōt jej kōnono kaki im men ko reḷaptata, er kein ej lutōk iwōj ñan koṃ rainin, ṃanit iọkwe kab kajin iọkwe. Eḷaññe ejiṃwe naan in iọkwe, innām jen kōjerbale. Ak ñe naan eo in iọkwe, jen barāinwōt katak kake. Kōnke ejjañin boolol adwōj kōjerbal naan in iọkwe ilo adwōj kōnnaan kake. Bōlen elōñ iaan ro me rerūttoḷọk ilo jukjuk im pād in ad rainin, remeḷeḷe ewi wōt naan eo ejejjet, iọkwe ke iọkwe. Program in ej rōjañ jabdewōt ro rijeḷā ṃantin Ṃajeḷ bwe ren kōmeḷeḷeik kōj wōj ewi wōt naan eo ewōr meḷeḷein iaan naan kein. Eḷaññe naan eo ewōr meḷeḷein in iọkwe, jen bōke im kōjerbale. Ak eḷaññe naan eo in iọkwe, jen barāinwōt bōke im kōjerbale. Elōñ naan ko rekar itok im pukot kōj wōj jān jeḷā ko ad kab kajin im ṃanit ko ad ilo Ṃajeḷ in. Naan kein raar errāertok ilo tōre eo iien kab ṃanit rekar ukoktak ke aelōñ ko ipeḷaakin laḷ in raar deḷọñe tok mejatoto kein ad im bōkitok ko ṃantier kab kajier im rupi ko ad jān aḷap ro ad kab jān anij eo ad. Ekwe, jenaaj wōnṃaanḷọk wōt ṃōk ālikin adwōj roñjake naan kein ruo im ejjañin ṃōk tipdiki, ṃanit iọkwe kab kajin iọkwe. Jenaaj itok kiiō ṃōjin ad roñjake juon al eo enaaj bar bōktok jidikdik iien adwōj ṃōḷo im kobaḷọk ippān ro ipeḷaakin Ṃajeḷ in rej roñjake program in. an Alele kab Interior and Outer Island Affairs iuṃwin Alele in, ke jenaaj leḷọk iien in kiiō ṃōk ñan AE ñe emaroñ kōjdaaktok eok meḷeḷein naan in. Eḷaññe kwō baj iwōj ñan jablik kaṇe, a jab ar kaṇe, im lo juon wōjke. Men eo kwōnaaj wōjake eo ñe kwe wōjke eo kwōnaaj kōjdaake. Ebar ejjeḷọk juon men kwōnaaj kōṃṃane, ak kwōnaaj kōjdaake. Kōnke ewōr aṃ kōtmāne bwe kwōnaaj jek wōjke in ñan wa, ak kōṃṃane ñan kalōke eṃ im men ko āinḷọk wōt. Wōjke in ej juon men in aorōk. Kōn men in, ilo iien eo kwōj loe im ej jerbal iọkwe eo aṃ, ta eo kwōnaaj kōṃṃane? Kōjdaaktok. Naan in kōjdaaktok eok ej meḷeḷein kōjdaaktok juon wōjke ak jabdewōt men eo ej epepe. Men in petok in eban kar eotok, ak kōn jouj im iọkwe eo aṃ, enaaj jidaaktok ilo āne eo kwōj iọkwe, āne eo āneṃ, kōn iọkwe eo aṃ, im ej kōṃakūt eok bwe kwōn kōjdaaktok. Ej āinwōt juon ruwamāejet eo ej itok ñan aelōñ in ak eban kar ruwainene ioon aelōñ in aṃ. Eḷaññe kwaar jab kōjdaaktok im kōṃṃan bwe en jidaaktok iparijet in aelōñ in iuṃwin wōt iọkwe eo kwōj jerbal kake im kōjdaaktok. Eñin juon in ṃanit, āinwōt jaar kwaḷọk ke ṃanit iọkwe kab kajin iọkwe. Ṃanit eo ṃoktata in, ṃantin kōjdaaktok eok ak kōjdaaktok jabdewōt armej. Ta in kōjdaaktok? Lo juon menọknọk ej epepe im kōjdaaktok ṇa iparijet. Kiiō eḷaññe jenaaj itok ñan naan eo kein karuo, kōjdaaktok eok, bar juon in ṃantin Ṃajeḷ. Ṃōttan ṃanit ko eḷap aer aorōk in. Ḷōmṇak ṃōk, eḷaññe kwaar kōjdaaktok juon wōjke im eṃōj an jidaaktok, kwōj aikuj katokḷọk iien e ilo iaḷ in kōjdaaktok bwe en errātok im tokḷọk iien e. Kiiō naan in kōjdaaktok eok, meḷeḷein eṃōj aṃ kōjdaaktok, ak kiiō kwōj errātok bwe en tokḷọk iien e. Ejja wōjke in wōt jej waanjoñak kake eo im eṃōj aṃ kar kōjdaaktok, ak kiiō ejja kōn iọkwe eo wōt kwaar keotak wōjke in kake, kwōj kōjdaaktok bwe en errātok iien e. Juon in kajin ebwe an ḷap, ak ijaje ekōjkan ad katak kake rainin. Ej point eo kein karuo in iuṃwin naan in ṃanit. Ṃantin kōjdaaktok eok kab ṃantin kōjdaaktok eok. Itok ñan point eo kein kajilu, ejja iuṃwin naan in wōt ṃanit, karuwaineneiktok eok. Naan in karuwaineneiktok eok ej meḷeḷein ke eṃōj aṃ kōjdaaktok eok im kōjdaaktok eok, kiiō kwōj karuwaineneiktok armej eo. Bwe kwōn, ak armej eo en erom juon ri-aelōñ in im jab āinwōt juon ruwamāejet, eṃōj aṃ watōk eok ālikin aer kōjdaaktok eok im kōjdaaktok eok im katokḷọk eok iien e, kwōj juon ruwainene. Eñin ṃantin Ṃajeḷ. Im naan in ej pedped im waḷọk ioon ṃanit, naan eo ej eddek ioon iọkwe in ad. Āinwōt jekar ba ṃanit iọkwe kab kajin iọkwe. Kiiō ej itok ñan point eo kein keemān, jaliñadetok eok. Ejeja ad roñjake naan in jaliñadetok eok, ak naan in jaliñadetok eok meḷeḷein eñin, eñeñintok eok, pukottok eok, aikujitok eok, kōṇaan bwe Jen eṃṃakūt ṃōk im wōnṃaanḷọk wōt ālikin ad wōj katak kōn ṃanit im itok ñan kajin. Kajin meḷeḷein ajri ro, naan ko jej kakajjikōj kaki ilo iaḷ ko im rej pedped im waḷọk wōt ioon iọkwe eo ad. Ejjeḷọk kajin rūtto ro rekar kine im ej pād ilikin iọkwe in. Bwe aolepen kakajjikōj ko rej ejaak im pedped wōt ioon iọkwe, bwe en jejjet naan eo program in ear ba, ṃanit iọkwe kab kajin iọkwe. Naan in Jej itōn roñ kiiō ikijjien kajin ej ajej dikdik kōjatdikdik. Naan in ajej dikdik kōjatdikdik ej meḷeḷein ajej juon ṃōñā eo ebwe an dik im ejabwe ilo watōke. Ijoke, kōnke ajej in ej pedped ioon iọkwe, innām jekdọọn ñe ṃōñā in edik ak iọkwe eo ippaṃ ej watōke juon ṃōñā eḷap. Jekdọọn ñe ṃōñā in ej dik iien otemjej im kwōj lo bwe āinwōt ejabwe, ak kōnke kajoor in iọkwe eo ej kōṃakūtkūti, enaaj eṃṃakūt. Innām kwōnaaj leto letak ilo iaḷ in naan in jej kōkajjikōj kake, kōn dikdik kōn iọkwe. Eñin ej kajin Ṃajeḷ, kōn dikdik kōn iọkwe. Āinwōt jaar kōmeḷeḷeiki ke ṃanit iọkwe kab kajin iọkwe. Kajin eo ṃoktata in jej katak kake kōn dikdik kōn iọkwe im ej eddek ioon iọkwe. Eo kein karuo, enra bwe jen lale rara. Meḷeḷein naan in, enra bwe jen lale rara, ej juon kajin eo jej kōṃṃane ilo ad kōṃṃan ṃōñā ko ad im rej kobaik kōj ippān doon āinwōt nukun ak ro jej jeraik er im ro ṃōttad. Ekkā ad kōṃṃan ṃōñā ko im kōjerbal kajin in, enra bwe jen lale rara. Eḷaññe jej kōṃṃani ṃōñā ko im rej pād ilo enra ko, jej aikuj kabwe aolep armej ro rej pād ilo peḷaakin ijo jej kōṃṃane party eo ie. Bwe en jejjet kajin in, eñin, enra bwe jen lale rara. Men in ej kajin Ṃajeḷ. Eo kein kajilu, kōn dikdik kōn iọkwe. Naan in kōn dikdik kōn iọkwe ej meḷeḷein rupe juon ṃōñā jidikdik im kabwe bwijin armej kake bwe en dettan kijeerro juon im en ejjeḷọk en erro. Ak aolep ren ṃōṇōṇō kake im jokōṃṃan kake ajej eo me ear eṃṃakūt ikijjien iọkwe in bwe en kab waḷọk naan in ak kajin in jej kajin kake rainin, kōn dikdik kōn iọkwe. Juon in kajin Ṃajeḷ ej pedped ioon iọkwe. Im naan eo āliktata iuṃwin kajin ej dik wōt jej. Naan in ebwe an ḷap meḷeḷein, ak inaaj kajjioñ kōmeḷeḷeiki joñan wōt aō maroñ ñan ajri rein reddik me bōlen rejjab kanooj meḷeḷe kōn repeltakin. Meḷeḷein naan in dik wōt jej ej eñin, eḷaññe ejjeḷọk, innām jej kab naaj watōk bwe ejjeḷọk. Ak jekdọọn ñe ṃōñā eo edik im joñan an dik edwōj bok ko, ak eḷaññe ewōr, ekwe ej wōr wōt. Jemaroñ ajej. Jekdọọn ewi dettan. Kwōmaroñ jab ṃōñā, kwōmaroñ āinwōt nemān, ak kōnke ej dik wōt jej, jej aikuj jake jebōl eo ikijjien. Im erkein naan ko rej pedped ioon iọkwe, im ruo aeran iọkwe in ej kajin iọkwe kab ṃanit iọkwe im kajin iọkwe jiṃor. Aolep men kein rej ṃantin Ṃajeḷ. Men ko kein Alele ekar kōttōpari bwe en lutōki bwe kōj jen meḷeḷe kaki. Eḷaññe eṃool adwōj iọkwe laḷ in ad kab Alele in ad, jej aikuj koba ippān doon im jepḷaak im jibadeki men kein raar jako im ṃweied jān ri kōṃanṃan eo ad me ear kōṃanṃan mejatoto in ijo jej pād ie kab ṃanit kein ijo jej jerbal kaki. Ekwe, jet kein meḷeḷe ikijjien naan eo me program in ekar kōpooje bwe en kwaḷọk ilo tōre in ej lutōk kobban Alele, āinwōt ke elutōk ak ejiebḷọk Alele in adwōj ñan ro rej roñjake ijin kab ro ilo peḷaakin Ṃajeḷ in. Ekwe ilo iien in, āinwōt ke ej baj ḷap wōt iien in adwōj, inaaj bar kajjioñ ṃōk jakeḷọk iien in ñan EI, eḷaññe emaroñ bar jaketok juon al ñan aolep ro rej roñjake program in an Alele ilo tōre in ej lutōk kobban. Iọkwe koṃ otemjej ipeḷaakin Ṃajeḷ in im ro raar kweilọktok ilo iien in. Āinwōt ami roñ bwe Uññar FM program emoottok iuṃwin Alele in ad ilo iien in ñan kautiej ṃanit ko ad makmake iuṃwin unin tōl eo an allōñ in an Alele en utiej būruod kōn Republic in ad jepelpel in ke ej ukaan. Im Ej ikijjien wōt unin tōl eo an Interior im Outer Island Affairs, ṃanit iọkwe, kajin iọkwe. Elōñ ri kōnono ro jaar kajjioñ bōktok er ñan aer bwebwenato ippāer ilo kautiej ṃanit kein ad im kōmeḷeḷeik kōj kōn jet men ko me emaroñ in likjab ad meḷeḷe kaki, ak ajri ro nejid im barāinwōt kōj ro me ekkā ad eṃṃakūt jān kapijuknen ko ad ñan ad jokwe ilo center ko. Ijoke, jeḷak reito reitak ilo iien in ejjañin aolep aer in remoottok, ak jenaaj wōnṃaan kein me rej ilo wāween kajjitōk im uwaak, jenaaj kajjitōk ak bar jakeḷọk ṃōk iien in ñan main studio bwe ren kōjañtok juon al eo me ej kọkuutok kōjwōj ñan adwōj roñjake ri kōnono rein ad im koba ippān doon ilo iien in me jej kautiej ṃantin aelōñ kein ad. Āinwōt ami jeḷā, uññare pein program in im ri bōktok ej Gretel Alfred, āinwōt ilo ami meḷeḷe. WSU main studio. Ilo iien in jeḷak reito reitak, ewōr juon iaan ro me jaar kūrtok er ñan iien in epād iṃaan mejād. Kōn men in jenaaj kajjitōk ippān Jej Bōllōñ Joklur bwe en wōnṃaantak ñan ad kajjitōkin ilo iien in. Ijoke ro me kar kūrtok er bwe ren pojak ñan iien kōnono in an uññare peim ilo mejatoto, eḷaññe koṃij jibadektok wōt ijin, ekwe ṃōkattok wōt bwe jej kōttar wōt koṃ. Ak ilo iien in ej wōnṃaantak Jej Bōllōñ Joklur, jenaaj kajjitōk ippān main studio bwe en bar kōpeḷḷọktok al ṇe kein karuo. Joklur, kōn aṃ kar roñjake kūr eo im itok ñan kōmeḷeḷeik jet kajjitōk ko me remen in aorōk ñan armej in Ṃajeḷ ilo tōre in me eḷap wōt an ṃanit ko jān laḷ ko ilikin itok in kobajḷọk ṃanit ko ad makmake im rej ad jolōt ioon aelōñ kein ad. Kajjitōk eo ṃoktata im ikōṇaan lewōj ñan eok ilo iien in, ilo ṃantin Ṃajeḷ, jete laajrak ak title in armej ioon juon bwidej ak juon wāto bwe armej ro ren maroñ in mour ippān doon ilo aenōṃṃan im jokane? Koṃṃool Gretel Alfred. Ṃokta jān aō naaj kwaḷọk jidik naan kein ij kwaḷọki aō wōt. Ak koṃ naaj wōnṃaanḷọk wōt ilo baj jeḷā eo ami kab meḷeḷe eo ami. Ilo ṃantin Ṃajeḷ, juon men jej ṇa etan jolōt. Jolōt ioon bwidej ekkar ñan ṃantin Ṃajeḷ, jilu maroñ ko ioon, āinwōt ad wōj meḷeḷe. Maroñ an irooj, maroñ an aḷap, kab maroñ an ri-jerbal. Aḷap im ri-jerbal, maroñ kein jilu rej aikuj ippān doon ilo men otemjej ñan an dāpij aenōṃṃan eo im ejjeḷọk jeṃḷọk ilo aenōṃṃan im jokane ippān doon. Wōn eo ej kōpeḷaak kilen jerbal ioon juon bwidej im ewi wāween, kwōmaroñ ke kōmeḷeḷeiki jidik? Koṃṃool. Inaaj bar wōnṃaanḷọk wōt im kwaḷọk joñan wōt aō meḷeḷe. Ilo juon bwidej ewōr jilu maroñ. Im maroñ eo ekkā an jerbal ioon bwidej ej maroñ an aḷap. Ej kōtḷọk aolepen pepe otemjej ñan ri-jerbal eo. Innām ri-jerbal eo ej aikuj in ettōr iuṃwin aolep naan ko an. Inaaj waanjoñak ṃōk kōn jet wāween ñe aḷap eṇ enaaj ba, kōṃṃane jet men ñan irooj. Rej aikuj in jiṃwe im jejjet, im ri-jerbal eo ej aikuj in ḷoor aolep naan eo an aḷap eo bwe en eṃṃan men otemjej ñan aerro bọkun doon ilo juon bwidej. Inaaj bar wōnṃaanḷọk wōt ke aḷap eo, eo ej kōpeḷaak men otemjej ioon wāto eo ak ioon juon bwidej. Ak ṃōñā, wōn eo ej bar kōpeḷaaki im karōki kilen ajeji ñan armej ro ioon bwidej eo, im ñe ebar wōr ijeṇ rej ilọk ieḷọk? Koṃṃool wōt. Jilōñtak eo aō naaj kōnono enaaj kanooj in alikkar ippān wōt jiṃor ke aḷap ṇe ej aolepen bōk eddooṇ aolep men. Jiroñḷọk aolep ro tōllọkun bwe en kwaḷọk in ñan er. Kōṃanṃan im ḷak tōprak aolep. Kiiō ej aikuj in bōkḷọk ñan ippān irooj eṇ. Eḷaññe kar jilōk eṇ jān irooj eṇ, ej itok ñan aḷap, ej an kōṃṃani, aer kōṃṃani, aer bōkḷọk kōjjeḷāik irooj eṇ. Wōn ro rej jerbali jerbal ko ioon bwidej eo, im ewōr ke juon wāween eṇ ekoṇ im armej ro rej aikuj in ḷoori ekkar ñan ṃantin Ṃajeḷ? Ilo ṃantin Ṃajeḷ, ewōr ri jerbal. Iar ba wōt ke ewōr jilu maroñ. Ewōr jilu maroñ ioon juon bwidej. Im ewōr ri jerbal, ewōr aḷap, im ewōr irooj. Im eḷaññe tōllọkun jerbal, ewōr ri jerbal ro rej aikuj in jerbal im kōjjeḷāik aolep eddo otemjej. Eḷaññe jilōk men eṇ ñan ippān aḷap eṇ, im eḷaññe ekkar bwe aḷap eṇ en kōjjeḷāik irooj, enaaj wōnṃaanḷọk wōt im kōjjeḷāik. Elukkuun meḷeḷe aolepen kajjitōk ko iṃaanḷọk ke aḷap ej pepe, ri jerbal ej jerbal, im men otemjej rej ilọk ñan ippān irooj. Eḷaññe ṃōñā ak jabdewōt tōprak ko waḷọk jān juon bwidej, rej jeṃḷọkḷọk ippān irooj. Ta men kein an wōt irooj eṇ ke, ak ebar wōr ke ijeṇ ej leḷọk ñan e, ak kōjparoki ñan bar jet iien ko, ak jet wāween ko? Koṃṃool. Ilo wāween karōk eo an bwidej, aḷap eṇ ej kōṃṃani ñan, ri jerbal raṇ rej kōṃṃani im ḷak ṃōj kōjjeḷāik aḷap. Eḷaññe baj eọjin men eṇ ak ekkan, kwaḷọk ñan ippān irooj eṇ. Kiiō irooj eṇ make ejeḷā ta eo en kōṃṃane. Eḷaññe ilo juon ṃantin Ṃajeḷ rej ba eḷap lọñiin irooj. Emaroñ ba aḷap raṇ ren lale irooj raṇ jet im leḷọk ñan er. Ak eḷaññe ekar baj pojak wōt kōn jet wāween ṃōñā, eleḷọk ñan ri jerbal ro im aḷap ro. Ilo wāween ṃanit ioon bwidej āindein. Irooj eṇ emaroñ in lale bar jet irooj, ak ej lale er kajoor ro doon. Kiiō ṇe, āinwōt ke kwōj juon eo ej kōjparok jiṃwe an ṃantin Ṃajeḷ rainin, ewōr ke abbeloñloñ eṇ kwōj loe, ak ejiṃwe ke an armej in Ṃajeḷ in ḷoor laajrak kein ioon bwidej im ededeḷọk kar kọkoṇi? Ṃool. Juon in kajjitōk ebwe an ḷōkdukduk ilo ad wōj ḷōmṇak. Kōnke raan kein enañin aolep ṃantin Ṃajeḷ ko wōj jouj ej kowaan. Ijellọkun ad ḷōmṇake juon wāween ak ḷōmṇak wōt kōn men ṇe ṃani. Men eo ekọkkure aolep ṃantin Ṃajeḷ, ṃani. Inaaj waanjoñak. Eḷaññe ekar baj juon bwidej ak aḷap eṇ kab irooj eṇ wōt erro pepe kake im wia kake. Ak ri jerbal ro rej jaje. Juon in men ekōṃṃan bwe irooj in naaj kōnono ñan doon im kilen kōttoḷọk doon. Ñe eṃōj aer wōj ioon doon ilo court, erro ej kilen mijak doon im dike doon ijellọkun aer eṇ kar jab pepe ippān doon. Ke āinwōt ke ej wōr jilu maroñ ilo bwidej. Aḷap, ri jerbal, kab irooj. Raan kein, enañin aolep ṃantin Ṃajeḷ etōn rōḷọk wōt. Ikijjien ṃani ṇe, ikijjien pepa kūr in ṇe ad. Kwō kanooj in eṃṃool kōn aṃ kar uwaaki kajjitōk kein im eḷap aō kōjatdikdik ke jabdewōt ro rej roñjake program in ak kōnono in arro ilo ālikin raelepen rainin, ebwe aer meḷeḷe in jeḷā ta kein rej kōṃṃan abbeloñloñ ñan kōj ioon bwidej ko ad im ta eo eaorōk bwe jen kōjparok ṃantin Ṃajeḷ eo me eṃōj an kọkoṇ kōj āinwōt juon laajrak eo elukkuun eṃṃan jokkun ioon bwidej ko ad. Kiiō ke epaak iien bwe kōjro en jepel jān doon, ewōr ke men eṇ kwō kōṇaan ba ñan armej in Ṃajeḷ? Āinwōt ke kwōj juon eo ej dāpij aenōṃṃan ilo jikin aenōṃṃan eo me ej kōjparok ṃanit ko ad ilo Ṃajeḷ. Koṃṃool. Ṃoktata iar ba ke naan ko raar waḷọk aō wōt. Ejjab an AMIOJ ak ejjab an bar jet, aō wōt. Men eo eṃṃantata, eḷaññe kwe ri jerbal kwōn jeḷā kuṇaaṃ ñan aḷap eo. Im eḷaññe kwe aḷap im ri jerbal, koṃro en jeḷā kuṇaamiro ñan Irooj. Bwe en kōṇaan wāween pād ioon juon bwidej, eḷaññe jej jeḷā kuṇaan doon im kautiej doon. Men eo eṃṃantata, kanooj in kōjparok ṃantin Ṃajeḷ ṇe bwe en jab dikḷọk, ak jen kajjioñ in kotak lōñtak. Āinwōt ke ṃanit in ad ej men in bwebwenato ippān laḷ kaṇe jet. Koṃṃool tata. Koṃṃool. Eḷap ad kaṃṃoolol Judge Bwelōñ Joklur kōn uwaak ko an me eḷap ad kōjatdikdik ke ebwe aer kōmeḷeḷeik kōj ilo pok kein me rej jelṃae kōj ilo raan kein. Jej wōnṃaanḷọk wōt ilo ad kōttartok ro me jej kōjatdikdik ke jenaaj lo turin mejaer, āinwōt ad kar kajjitōk bwe jen jelṃae er ilo bwebwenato ilo iien in me jej kautiej allōñ in an Alele. Ijoke, jekōṇaan bar kajjitōk ilo iien in jej kōttar wōt, kajjitōk ṃōk ippān Ministerio bwe en kōpeḷḷọktok ṃōk bar juon al jān ejja kumi in kōjañjañ ṇe wōt, Ḷatoḷe. Kajin iọkwe, ṃanit iọkwe. Eḷap aō kōjatdikdik ke kajjitōk im uwaak ko me jaar kōṃṃani ippān Judge Bwelōñ Joklur, eṃōj an letok juon pija eo me ej kōmeḷeḷeik kōj kōn unin bwe jen kaorōk ṃanit ko ad makmake. Eḷaññe jej kalimjekḷọk laajrak kein eṃōj kōnono kaki ioon bwidej ko ad, ej juon laajrak eo ekōṇ im ejjeḷọk ḷōkapokpok ie. Juon im juon ejeḷā ia eo ej jutak ie. Jejāmin aikuj policeman, jejjab aikuj judge, jejjab aikuj jabdewōt ñan kōmeḷeḷeik kōj bwe jejeḷā laajrak ko me kōj kajjojo ej pād ie. Jebūroṃōj bwe enaaj kallōñḷọk meḷeḷe ippān ro me jaar kajjioñ in kūrtok er ñan kōmeḷeḷeik kōj, ak bōlen kōn jet utaṃwe ko raar jab maroñ in jāde iṃaan ilo iien in, bōtaab jej kōjatdikdik ke iien ko rej itok renaaj barāinwōt bōktok elōñḷọk meḷeḷe ko me remaroñ in kapen būruod ilo ad kautiej ṃanit ko ad makmake me rej make wōt, ejjeḷọk problem ie. Aelōñ kein ad rej jutak kōn iọkwe im rej pād ilo juon laajrak eo ekōṇ me ejjeḷọk, jejjab aikuj kien bwe ededeḷọk an kōpool aolepen men kein. Mour im aenōṃṃan ilo iọkwe im jokane jān iien ñan iien ioon ṃantin Ṃajeḷ ko ad. En utiej būruod kōn Republic in ad, jepelpel in Keejukan. Iọkwe koṃ aolep. Iọkwe koṃwōj ilo iuṃwin Alele in, im eḷaptata ñan koṃwōj ilo peḷaakin Ṃajeḷ in. Ña imeḷọktok iuṃwin Alele in rainin ñan aō, ejjab ña wōt ak ekkar ñan program an rainin bwe rainin ej an Interior im Outer Island Affairs im kōmij in, kōm ri Outer Island. Im kōmij kobatok ñan am jiṃor kalu jipañ ro otemjej im rej bōk kuṇaer ilo wiik in an Alele, kalutok kobban Alele. Im ijin iṃaan epād rūtiej ro jet jān aelōñ ko likin im Outer Island ej jerbal ippāer. Ilo tu an ṃoon eō, epād mayor eo jān Wōjjā, Ajin Ejelbi, im ilo an miiñ ej Judge Ñitua Jake. Im ṃokta jān aō naaj wōnṃaanḷọk wōt im kōmeañ naaj bwebwenato ñan koṃ ak kōmeañ ej jiṃor bwebwenato ippāmeañ make ak jabdewōt. Kōn jān e ṃokta jakeḷọk ñan main studio bwe en kōjeañ juon al ñan an roñjake ṃokta im kaṃōṇōṇō kōj iuṃwin Alele. Al eo ear itok jān kumi eo jān Ujae, ekwe inaaj jino im jino aō bwebwenato ippān jaje an Ujae im inaaj kajjitōk jaj ewōr jete ak ñe eiiet bwebwenato in Ujae, kwōmaroñ ke jouj im kwaḷọk aolepeer, ak ñe elōñ, ekwe jouj im kwaḷọk wōt iaer. Koṃṃool. Jab maroñ keememej etaṃ kiiō ak jeḷā ke last name eo aṃ ej Sunshine. Im ilo aelōñ in Ujae, ewōr 50 jiṃa bwebwenato ko ie. Im ij jab maroñ in kwaḷọk aolepeer kiiō. Ak inaaj kwaḷọk jet wōt iaer ñan ami naaj roñjake. Bōtaab iban tipdiki, ak ñe kōrā ekōṇaan kajjitōkin eō kaki, ekwe imaroñ wōnṃaanḷọk. Bwebwenato eo kein kajuon ej kōn Jowaḷọñ. Eo kein karuo ej kōn Lipido. Im eo kein kajilu ej Jebwa eo me koṃ ar lo kar jeṃaan ear itok ñan eoṃ in Alele im kar waḷọk ñan kōm ṃōttan. Im ebar lōñ jet bwebwenato ko jān jabdewōt ḷọk ñan eoon in ej 30 jiṃa bwebwenato. Im jān Tọọrdik ḷọk ñan bar eoon in ej 20 jiṃa. Im ilo iien in, ij jab maroñ kwaḷọk aolepeer āinwōt an dikon in adwōj ippān doon, ak ij kwaḷọk wōt jilu ṃōttan iaer bwe ren āinwōt waḷọk ilo iien in adwōj āinwōt ad kautiej Alele ilo rainin. Ilo tōre in kōmeañ ej bwebwenato ijin ṃaan, kōmij bwebwenato kōn, ij kajjitōkin er kōn bwebwenato in aelōñ ko raar itok jāne bwe jaje ear itok jān Ujae, im Mere ej itok jān Wōjjā. Im kajjitōk eo aō ej kajjitōk kōn bwebwenato ko im raar waḷọk ilo aelōñ ko aer. Mere, ejja kajjitōk in wōt. Ijo kwōj itok jāne, ebooḷ ke, elōñ wōt ke bwebwenato in ak ñe eiiet, kwōmaroñ ke jouj im kwaḷọk jilu, ak ñe ebooḷ, kwōmaroñ ke jouj im kwaḷọk jilu, ak ñe elōñ, ekwe aṃ wōt pepe. Ṃool. Eḷap an lōñ bwebwenato ilo aelōñ in Wōjjā. Innām ilo tōre in, jab maroñ bwini juon aelōñ ak inaaj kajjioñ in wōnṃaanḷọk wōt ñan aō naaj barāinwōt kwaḷọk jet. Ekwe inaaj jinotok jān aelōñ in Ālikub āinwōt ke ej ṃōttan wōt aelōñ in Wōjjā. Eḷaññe kōnono in ijin, eḷaññe kwōn kajjitōk ippa, imaroñ wōnṃaanḷọk wōt im kōmeḷeḷeiki joñan wōt aō maroñ juon bwebwenato jān aelōñ in Ālikub. Bwebwenato ṇe ñan armej rein iuṃwin Alele in bwe joñan rekōṇaan roñjake. Koṃṃool. Bwebwenato in jān aelōñ in Ālikub. Im title eo an ej ba, Wōrrōk, ijin ej pād iuṃwin ḷọk Ālikub. Ilo wāween an aḷap ro, joñan etal ñan ijin, rej jerakḷọk kōn wa ko aer. Unin aer ba Wōrrōk, ke rej tōparḷọk ijin, kōnke ewōr juon pako rej ṇa etan Irooj eṇ iien. Im ilo ad eañeañ in men in pako ṇe ilo aelōñ in Ālikub, rej ba Bōbō. Innām eḷaññe rej etal bwe ijin ej jikin eọñōd kaellōk in kōṃṃool ilo aelōñ in Ratak. Eḷaññe rej etal bwe ej oktak kilen ek eṇ ñan bōḷu, rej jeḷā wōt ke Im oktak jān ellōñ ñan bajjek, rejeḷā wōt ke enaaj jāde irooj eo. Etan ijin ej Orrōk. Innām aḷap raṇ rej pinono Anij in rej ba ejjeik ṃōṃaan in Orrōk. Jet ro ej jet ke. Rej ṃōkaj wōt im jeke im jake. Im ṃōkaj im ko jān ijeṇ. Kōnke irooj in ak pako in rej ṇa etan kōkō. Enaaj kōn aolepen jarlepju in. Koṃṃool aō ñe ewōr joñan aṃ kajjitōk in. Okay, kajjitōk eo kein karuo. Ñe kwōnaaj etal ñan aelōñ in Ujae, ewōr jete kakōḷḷe ak men ṇe rej ba jorrāān ak kakōḷḷe ñan kōj jodikdik im jej jab lukkuun meḷeḷe im ba meḷeḷe in naan kein ri-kilep. Kakōḷḷe in bwebwenato, ewōr jete ilo aelōñ in Ujae eṇ? Im kakōḷḷe in bwebwenato ta? Koṃṃool. Ilo jabōnwōd, ewōr jilu kakōḷḷe ko ak emān. Ruo ilikiej kab ruo ikapin aelōñ eṇ. Men eṇ ikapin aelōñ eṇ, ej koṃij lo ke men eo me raar ba, kwōjab tile to tiletak ilo mejān aerik kaṇe. Mejaṃ ro jino liḷḷaḷ eo ak titil. Ekwe meja kaṇ rej etal im